Croeso i Denbigh. Wel, fel y gwelwch chi, da ni'n sefyll yma yn Llyrgell Denbigh, un o adeiladau hynna y dref. Falle bod chi'n gwybod, mae gen Denbigh dros 220 o adeiladau rhestredig. A digwyddiad blynyddol yma yn y dref sy'n werth i ymweld â hi ydy'r drysau agored treftadau sy'n digwydd bob mis Medi. Mae Denbigh wrth gwrs reit yng nghanol Dyffryn Clwyd ac felly yn ganolbwynt ardderchog i bobl sydd eisiau dod i feicio neu gerdded yn Bryniau Clwyd neu fyny yn Ardal Hiraethog a Llyn Brennig. A ia, mae Llyfrgell Denbigh yn leoliad gwych i gychwyn eich ymweliad oherwydd y staff sydd yn deall pob dim am yr ardal ac yn gallu pwyntio chi yn y cyfeiriad cywir a mae yna daflenni a mynediad i'r we yma.